Swastiastu, Kak Mangku. Swastiastu. Swastiastu. Suksma niki antuk galah Kak Mangku. Siap. Nggih, ngresidang titiang matunda temu ngobrol sareng Kak Mangku niki. Nggih. Punapi gatra niki, sué titiang ten ketemu sareng Kak Mangku niki? Astungkara, mangkinan séhat. Sira séhat? Astungkara séhat, Kak Mangku. Nggih, kan nika manten mangkin. Yén mangkin gelem, pipis sampun ten wénten, jawabné wasiki mati. Makané mangkin ketika jinah ten madué, ané patut gamel asiki, seger ané patut gamel. Kémanten, Tante. Napi, ten tamu deh. Mangkin niki durung, Kak Mangku, dumugi ja malarapan asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widhi, ring sejebat Bali niki mangdané pariwisata dibuka kembali niki. Ampun, ya orti saking dumun pariwisata jagi kebuka, dumugi ja pang jati niki tanggal 14 niki, kocap niki, janten. Nggih, buka. Internasional. Nggih. Nggih, semeton titiang sareng sinami, semeton Dubya ring dija pada magenah, ring galah makadi mangkin, sikian titiangé wénten iriki, ring wewidangan jagat Bongkasa, tepatnya iriki, ring vila dané semeton titiang, Beli Madé Sutarma sapunika, sané mawasta Vila Praseta Bali. Niki genahipun Praseta Bali puniki genahné ring jagat Bongkasa. Kepungkuran banget titiang nunas ring semeton-semeton titiang, semeton gaé utawi sané tiosan, sané madrebé tamu, durus dados hubungin iriki genahné, Beli Madé, durus. Genah titiang ring Banjar Tohpati, Désa Bongkasa, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung. Nggih. Hanya 15 menit saking riki ngantos ring Sentral Ubud. Kénten semeton, suksma. Inggih, riki saget madrebé tamu, riki tempatnya lumayan luas. Alamné taler, pokokné aman tamu riki nggih. Nggih, astungkara. Rasa nyaman. Siap, brother. Siap, astungkara. Riki wénten tamu mangkin ampun wénten rauh pun kalih, tiga, nggih, astungkara ampun. Nggih. Ampun wénten. Yang penting kan ampun wénten. Yang penting ampun wénten tugas, nika nak pemerintah ampun madué tugas punika kita serahkan sami ke pemerintah. Nggih. Dumadak-dumadik punasi antuk ke Bali mangda sida mawali ke sejati mula. Nggih. Napi nggih? Tumben nelpon niki malam-malam. Nah, tiang niki jaka mula jaka tan kalah genah, santai. Nggih. Pak sareng Kak niki ngobrol-ngobrol. Siap. Mangkin niki tamu boten wénten, pakaryan boten wénten niki. Nggih. Tapi jak ring margi jak akéh tiang piragi titiang nak ngerti spiritual, napi asan spiritual kénten. Tapi tiang tan ngerti kénten. Mangkin mumpung tiang ngiring Kak Tu, berarti masih tiang mangdané polih niki taken. Semeton sareng sami mangkin niki soléh patakéné. Gumi sayah benehné ada takénang dija ngalih pipis gitu. Niki lén pataken semeton titiang sareng kalih. Kak Mangku, napi nika spiritual? Benehné tamu dija sama pipis gitu benehné takonang mangkin niki. Inggih. Spiritual mangkin karaosan kok jak serem sen baosané. Napi men raosan yén spiritual? Yén kadi titiang ampura, niki kan nak ketaken saking Beli Madé, kasikian titiangé. Spiritual, yén ningeh bahasa spiritual, ketika orang awam mendengar spiritual, asananga lakar hubung-hubungannya dengan mistis. Rasa-rasa hubung-hubungannya dengan paranormal, kan kadi punika, nggih. Nggih. Hubung-hubungannya dengan alam goib dan lain sebagainya. Nah, sejatinya manusa hakikatipun wénten iriki nyrawadi ring kawéntenan jagaté, gumantiné pada-pada melajah. Nika pegang kunci kehidupan satu. Nggih. Kedua, gumantiné manusa nika yén titiang ngemanahin néwék, saling kadén banget. Awinan yén titiang ngambil kesimpulan tentang kehidupan iraga iriki hidup ring mercapada, tan bina kadi angganing iraga cara manusa buta, buta blind. Buta iraga sebenarnya idup niki ring mercapada sareng sinami kan kadi punika. Inggih. Kalaning iraga buta mangkin patakéné napi nika spiritual, yén titiang rerehang contoh tan bina kadi angganing nakénang nak buta makumpul takénanga gajah. Wénten ring sajeroning gajah. Mangkin manusa niki dihadapkan di depan gajah. Nak buta niki sareng sinami yang berkumpul di samping gajah. Wénten ya ngoyong di batis gajahé, wénten ya ngoyong di tumlélén gajahé, di koping gajah, gading gajah, matan gajah, awak gajah, ikut gajah. Ané ngisi batis gajahé raosanga. Oh, gajah itu kéné. Nah, cara batis satuang kan begitu yén iraga ngraosang spiritual. Ané ngoyong di tumlélén gajahé, oh, gajah itu lantang. Karena tumlélé ngisi. Ané ngisi koping, oh, gajah itu lebar. Nah, kan begitu nggih. Ané ngisi ikut, oh, gajah itu cenik. Nah, begitu idup niki nak saling kadén. Karena napi sujatiné ten wénten manusa celang-celang pesan. Sami gumantiné iraga nyerwadi di kiring jagaté buta wénten dalam tanda kutip butané punika ada keterbatasan manusia yang harus diketahui dan tidak harus diketahui. Nah, nika dumun. Mangkin yén ngraosang raris indik spiritual sangat universal sekali, baos indik daging spiritual punika linggah pisan, universal. Baos indik yén iraga maosang daging spiritual nika nak ten telah antep ban ngraosang. Nah, mangkin wénten kadi ampura niki semeton titiang sareng sinami, semeton YouTube Dugbyor ring dija pada magenah. Élingang taler sadéréng titiang jaga pacang ngodar napi nika indik daging spiritual. Banget titiang nunas mangda semeton sareng sinami tetap subscribe, like, lan komen ring kawéntenan channel YouTube Dugbyor puniki, sarengin taler tekan lonceng ring sajeroning channel YouTube Dugbyor puniki. Duaning rahina kadi mangkin titiang katunasin ring semeton titiang niki sareng kalih indik daging nakénang napi nika spiritual. Nggih. Spiritual nika wantah hanya sebuah kata. Yén raosang kena spiritual nika kan sebuah kata nika, gitu. Mangkin ketika kita sederhanakan bahasa spiritual punika, ketika kita bagi pembendaharaan bahasa saking spiritual nika, kita akan pecah menjadi dua. Kan gitu. Wénten bahasaipun spirit lan ritual. Spirit nika napi spirit? Nah, Beli Madé ampun gaé jelas spirit nika adalah roh, kan kadi punika. Bisa dikatakan roh, jeroné taler makarya ring pariwisata, bisa dikatakan roh, bisa dikatakan sukma, kan kadi punika. Tetapi yén kadi sikian titiangé jauh masuk lebih secara input bahwa bahasa spirit nika adalah keikhlasan. Napi mawinan kadi sikian titiang matur dengan bahasa keikhlasan? Duaning yén maosang spirit nika arti positifnya adalah roh. Yén roh nika yén kalaning ngrereh genah malinggih ring sajeroning manusa, i beburon, i sato, utawi ring benda, tidak akan pernah memilih sané mawasta i sugih, i tiwas, i pécéng, i pérot, i buta. Dija ja roh nika nak kayun malinggih. Berarti kan ikhlas. Nggih. Nah, berarti di sana ada keikhlasan. Nah, yén kadi titiang spirit nika menurut titiang pribadi adalah keikhlasan. Sedangkan ritual nika sendiri adalah persembahan. Nah, kalaning irika raris, yén menurut kadi sikian titiangé pribadi, nénten wénten tios, tentang arti daripada spiritual punika adalah keyakinan manusia dalam hubungan dengan Sang Pencipta. Nah, yén kadi sikian titiang nika adalah rasa dreda bakti mantep. Pamargin dreda bakti i manusa dengan Ida Betara utawi Ida Sang Hyang Widi Wasa. Itulah yang disebut dengan spiritual menurut titiang pribadi. Nah, sakémaon, yén manukik malih ka bebaosan sané kabaosang spirit, menurut titiang, titiang ngamanggihin raris ring sajeroning titiang mipil-mipil, wénten sané kabaosang spiritual. Wénten sané kabaosang spiritisme. Wénten malih spiritualisasi. Nah, mangkin kan jelas, yén spiritual sampun aturang titiang wau. Mangkin yén baosang indik daging spiritisme punika adalah kepercayaan manusia bahwa roh dapat berhubungan dengan manusia. Nika spiritisme. Mangkin ketika berbicara secara dengan spiritualisme, yang menurut kadi sikian titiang néwék, nika adalah mengacu kepada penjiwaan. Nika yén kadi sikian titiangé mencipta utawi spiritualisasi punika yén kadi sikian titiang adalah memvirtualkan visual, menyatakan yang tidak nyata, mangda dados nyata. Niki bermain rasa iki. Nah, nika. Tetapi, nah, tetapi yén kadi sikian titiangé spiritual kan amun nika. Kadang kalau orang awam yang dimaksud dengan spiritual punika adalah sesuatu yang sering dibicarakan, tetapi sering disalahartikan. Élingan punika. Sesuatu yang sering dibicarakan, tetapi sering disalahartikan. Nah, nikalah spiritual sané sampun mamargi ring kawéntenan jagat kadi mangkin. Kinten, Bli Madé. Dadosné, setelah titiang mendapatkan penjelasan saking Kak Mangku, ternyata padat sekali arti dari spiritual nika, Mangku, nggih. Tapi untuk orang dengan gampangnya mengucapkan spiritual, tapi secara action dan tindakannya ternyata sulit, nggih. Pasti bayang nak spiritual makalong celing-celing, ya. Sabut paléng. Ah, kinten ampun. Nggih. Nah, niki kan nak tergantung secara individu dan lain sebagainya lah. Nggih. Nggih, suksma nggih, Angku. Siap. Ampun akéh tiang kuning ya, tadi. Gawat-gawat petakénan niki spiritual, artinya petakénan, artinya benarnya. Mangkin ampun ja sakadi atur Kak Mangku sané wau nika. Benehné saat mangkin niki, kéngkén carané ngalih pipis ya kan. Sebelum titiang kal ngrajinah niki. Tapi jangan salah, ketika gumi ané cara mangkin niki pun perlu spiritual, kan? Nika ampun. Karena nika yang ring nikang tiang pun niki semeton tiang kan ring bar niki. Setiap minum nika madaging spirit. Menurut tiang nika spirit itu adalah kekuatan gitu. Oke, dados salah Mencari kekuatan. Dengan tambah kuat yang secara fisik, emosional, dan mental, ngrajinah nika sané alum gedé kan. Tetapi ya kang ngrajinah sebenarnya spirit ampunang kekuatan anggén. Ajak pitu spirit. Nggih. Ngocok kartu wali sing. Nggih. Tapi ngalih. Kénten niki, mumpung Kak Mangku niki kan, kénten. Nggih. Iring tiang makedekan niki nyanti sareng niki tugas. Siap, galah titiang mangkin untuk Bli Madé sareng Jero. Nggih. Napi nika definisi spiritual? Baik, definisi mangkin. Nggih, definisi. Definisi. Kalau definisi spiritual, tidak ada definisi khusus untuk spiritual. Nggih. Yén bagi titiang néwék definisi spiritual nika nénten wénten secara mengkhusus. Napi mawinan kadi punika? Yén titiang raris ngemanahin indik daging definisi spiritual, utawi intisari saking spiritual nika tan bina kadi iraga nakénang bahasa cinta. Yén nakén maosang spiritual, tak ubahnya bagaikan menjabarkan tentang cinta. Nah, mangkin mumpung sareng tiga niki pang ten titiang-titiang raos niki. Nggih. Nah, coba yén cara jero spiritual nika napi? Yéning beriatnya, punapi nika? Ya. Bisa. Meditasi, beryoga nika punapi? Dados. Dados, ya? Dados. Nika kan nak definisi, nah, artinya begini. Tiap betara ngaryanang manusia pasti berbeda. Nggih. Beda prerai muan i manusa, berbeda juga pola pikir dan tingkah laku i manusa niki élingang. Nggih. Nah, artinya sikut bajun Bli Madé ten janten cocok di sikut bajun tiangé. Bajun tiangé taler, bakal ke Bli Madé taler nénten cocok. Begitu juga sebaliknya dengan jero. Nggih. Nah, nikalah definisi baku tentang spiritual nika tidak bisa. Karena Yén kadi sikian titiangé nggih. Karena orang-orang dapat mengaku telah berspiritual saat melakukan, sudah saat bisa melakukan berdiskusi dengan pikirannya sendiri. Sudah bisa berdamai dengan dirinya sendiri. Nah, nika yang menurut titiang, kapan manusia sudah mengatakan sudah melakukan spiritual? Apabila manusia tersebut sampun sida berdiskusi dengan pikirannya sendiri, sampun sida berdamai dengan dirinya sendiri, nika sampun berspiritual yén kadi sikian titiangé. Nah, mangkin sareng tiga kan ampun matiosan niki definisi tentang spiritual kan kadi punika. Yén rerehang malih ajuta ngidang alih basa, napi nika spiritual? Tanya orang 1 juta, pasti jawabannya berbeda. Nah, itulah definisi. Makanya titiang tidak ada definisi khusus untuk spiritual. Nah, ngenanin definisi tentang spiritual, umpamane wau kan. Akéh nika niki cara jero maosang bahwa meditasi ya, nggih. Nggih, meditasi, yoga, taler. Yoga dan meditasi, ketika meditasi, pemusatan pikiran itu ngéten, ngéten. Ketika yoga berarti diimbangi dengan gerak, kan begitu. Nah, nika bisa taler didefinisikan sebagai spiritual. Wénten taler cara orang untuk mengukur suatu kesakralan benda. Umpami rumah sakit dija yang setelah terpakai, diuji kesakralannya. Nika secara tidak langsung, secara personalitas, si beliau pelaku nika sudah berspiritual seolah-olah, kan begitu. Wénten umpamanya niki anggap batu. Mangkin tiasa iya dan lain sebagainya. Niki kan adalah ampun berspiritual niki. Nah, niki ampun saja kénten kan wénten Widi sané ngadilang iraga sebagai manusia sama-sama memerankan sebagai peran iraga sebagai manusia, ya sudahlah. Karena makanya karena titiang nyambungin sebagai beli madé maos wau, indik daging definisi spiritual punika ya sangat linggah sekali, universal sekali gitu. Nah, tetapi yang beli madé mataken kén sikian titiangé, napa itu definisi spiritual? Kapan manusia tersebut telah bisa berdiskusi dengan pikirannya, kapan manusia tersebut sudah bisa berdamai dengan dirinya, kapan manusia nika sampun memiliki rasa bijaksana, ketenangan batin. Menurut titiang pribadi, pada saat itulah sebenarnya manusia sudah mencapai titik definisi daripada spiritual. Nah, kéweh banang ngraosang spiritual, sampai men raosang. Ya, yang menurut titiang pribadi ya begitu. Dadosné, apa yang dirasakan saat ini, itulah spiritual. Bisa dikatakan spiritual. Ya, output. Apa yang terjadi pada output daripada manusia itu, itulah spiritual. Ampura niki ya. Siap. Dan rasang tiang niki ulian gumanti tiang demen jak sakadi tegal kesiram toya dan Tiang jak sing ngerti telepon beli madé yang tawang tiang beli madé kamar telepon ané hal-hal kéné tiang jak teka mai. Misalkan yang ingin melakukan sesuatu yang bukan, pada belum saatnya gitu. Coba yang bersaatnya pasti tiang teka mai. Tapi yang putus. Nih, sing orang-orang niki tiang ja sing cos. Yén tawang tiang kan mataken hal seperti niki, jujur tiang ada ngempu cuma kan secara tidak langsung ngempu nika yoga loh. Ngempu nika meditasi. Bahkan tiang makutang waktu yoga dan meditasi tiang. Ampura pang sing ibu-ibu, semeton tiang sareng sami ngiring dija pada magenah sibuk ngalih tempat yoga dan lain sebagainya. Yoga yang sejatinya nika adalah ngempu raré. Ini yén tawang tiang di matakon ini jak tiang nyak mai. Semoga aku ampura. Di, oh, ini. Di, tungang, kita. Mangku, sinampurang lagi. Yang tungang. Bukan. Tintung aku nih tau. Nggih. Semeton beli mun dibuat jangan tung aku. Suksma Kang Su. Sané wau ampun akéh, Kang Mangku mesti titiang penjelasan. Yan rereh niki suyuktiné, sané seneng, tapi wastané nika membicarakan spiritual, gitu. Padahal nika kan sampun, samian ampun akéhan beragama. Iya, iya. Menganut agama dengan keyakinan sendiri. Mungkin pitakén titiangé, napi nika perbedaané religius dengan spiritual? Sebenarnya niki bagaimana nyahang apa nih? Ya. Karena ngeraosang tentang niki. Karena notabenenya, tetapi tidak semua. Sering terjadi metinjakan antara spiritual dengan agama utawi religius. Sering. Nggih, begini. Perbedaan yang nakenang tentang perbedaan orang religius dengan orang agama utawi religius dengan spiritual, nggih, jelas beda. Tapi mawinan beda ketika orang religius yang mungkin mataken tentang orang religius. Orang religius adalah orang yang taat kepada aturan agama, termasuk juga tentang atribut-atribut. Baik secara pakaian. Nggih. Niki jelas berbeda. Mohon maaf, titiang dalam kesempatan kali mangkin tidak ada maksud titiang ke sira-sira. Niki nak diskusi santai, niki ampura titiang juga tidak tahu pada kesempatan niki, niki tiang lah semeton di Bongkasa mataken kali puniki. Jujur, tiang tempong no mangkin niki. Nggih, yén mangkin raosang tentang orang religius, jelas dia mematuhi aturan-aturan utawi pakem. Nggih. Iraga maagama niki kan pakem. Nggih. Yén iraga madué umpamanya yadnya sané mawasta panca yadnya. Yén iraga ngamargiang sané mawasta manusa yadnya, jelas secara busana niki kan jelas pakaian, atribut. Niki orang religius niki mengikuti tatanan niki. Yén manusa yadnya jelas i manusa sané katah mamargi abebatikan. Nggih. Yén kalayu sekaran utawi wénten nak séda utawi mati, nggih, hitam. Nggih. Yén mangkin resi, umpamane resi yadnya, buta yadnya, déwa yadnya, putih, kuning, kan kadi punika. Nggih. Nah, niki sané mamargi. Yén i pemangku ya patut matengkuluk, napi wastane maselembuk acecondongan. Nggih. Sugra titiang ring para nabén-nabén titiang sareng sinami, yén sulinggih makerucut, kan kadi punika. Nggih. Nah, inilah kadang realita di masyarakat sering titiang panggihin, mohon maaf dalam kesempatan kadi mangkin, mumpung jeroné muka niki tan punapi. Pokoknya intinya whatever will be, will be, apa niki. Nggih. Nothing tulus. Sinampura niki nyangat-nyangat niki, ya, matur. Oke, saja niki. Nah, apa? Nyangat-nyangat niki. Mumpung man waktu nih. Nggih. Nah, apa? Harus spiritual, nggih, mangkin ke religius, nggih, kenten. Mumpung tiang polih kesempatan, ngiring Kak Mangkun mataken cek mataken. Nggih. Nggih, nggih. Ané batas tawang tiang jawab tiang, ané tan titiang tan jawab titiang. Nggih. Karena tentang bisa lakar halu gitu. Dalam kesempatan niki ya jelas lah. Yén iulaka kadi atur titiang wau, yén mangkin akéh pisan panggihin titiang. Mohon maaf, dalam kesempatan niki titiang tidak berwenang untuk memberi rapor, napi malih menghakimi. Nggih. Titiang kita sehidup ring mercapada, sama-sama melakoni skenario masing-masing. Nggih. Nah, wénten kadang sira kadén nyaksiang dan lain sebagainya, sampun kabaosang mangku dan lain sebagainya. Yén sapatutné mangku acecondongan sampun makerucut dan lain sebagainya. Mangkin tren taler modis fashion kadang maseselat malih. Nggih. Yén maseselat kan wénten pikenohipun. Nggih. Malih pidan seselat niki jaga pacang kamedalan. Yén kalané ngayah nang ngasturi bungkak utawi ngencanang sané mawasta Dharma Caruban, wau ya patut iraga maseselat. Nggih. Nah, mangkin ketika yén muspa iraga maseselat, bingung niki. Karena secara bahasa hukum positifnya nika adalah senjata tajam, kan kadi punika. Nggih. Muspa jani ngaba seselat, bingung iraga. Ketika nanti alam bawah sadarnya tan seimbang niki, bisa nih di samping tebas dan lain sebagainya, kan bisa saja kita. Nah, nikilah. Ya, kalau orang religius, dia tidak seperti itu. Iya. Dia sesana manut linggih. Iya. Bisa kelawaning dadi. Iya. Jadi kelawaning bisa. Iya. Yadiastun ya sing bisa, tetapi ya dadi. Iya. Tetapi ya bisa, tetapi sing dadi, kan dadi begitu. Nah, ini kan realitanya yang terjadi mangkin toh. Dia sudah menjadi tren fashion. Iya. Tren fashion sepatutné sira sané nganggén songkét, sira sané kagenah nganggén songkét. Sira sané patut ya napi wastané makrucut-makrucut, sira sané patut macecondong ya macecondong. Nah, tapi kadi mangkin nak tren fashion men punapian. Ya sudah. Jadilah seperti nika gitu. Nah, nika tentang religius tadi. Kalau orang-orang religius, dia tetap berada pada pakem dan tatanan aturan agama. Maupun kau mau pakai jam besi, gitu kan. Sering titiang manggihan ring pura. Apa, Ben? Terus malih siki, malih siki, terus. Akéh panggih titiang nak makta sakadi tongkat komando nih. Oke. Nika kan sampun jawab titiang wau bahwa nika adalah tren fashion. Masih sore minab. Nika apa? Kéné nih. Artiné bahwa mangkin mriki kan ada sesana manut linggih. Ring dija patutné iraga makta tongkat komando kan kadi punika. Kadang ya memang betul banyak, kadang ya muspa makta tongkat komando dan lain sebagainya. Ya nika titiang, nika nak duén ragané, apakah kita salahkan? Lén ya pagelan iraga ya mau iwang kan kadi punika. Nah, dalam kesempatan niki nénten iwang antuk titiang, ya nak jaga pacang mengkomandoi suatu pasukan, kau ya patut ngamargiang nika. Mimpin rapat dan lain sebagainya yang terkait dengan hal seperti yang aturang titiang wau, wau ya patut kamargiang, jaga pacang ngunggahang pamargi sakadi punika. Nah, menika. Nah, mangkin perbedaan kadi baos Beli Madé wau, napi perbedaan religius dan spiritual. Nah, ketika orang spiritual lebih menekankan pada konsep pengelolaan jiwa. Ini orang spiritual lebih menekankan pada konsep pengelolaan jiwa. Ini spiritual. Tetapi kalau religius, dia taat kepada aturan utawi pakem-pakem sané sampun mamargi. Nika menurut titiang pribadi niki, yén titiang iwangin, yén titiang patut kaiwangin, dados sampun titiang uningan pun Banjar Bia, Désa Keramas titiang. Nika dah menurut titiang nika. Pesan nomor telepon kan. Nggih. Dan Beli Madé sareng Jero, spiritual nika tidak ada ketentuan khusus tentang bagaimana seseorang itu menjalankan praktek-praktek spiritualnya. Iya. Élingang punika. Nah, mangkin yén baosang raris mangda dangan antuk ring semetoné mapikayun, ten, ten. Iya. Ring dija semeton titiang, semeton Rudya pada magenah. Niki menurut titiang pribadi, napi nika perbedaan antara spiritual dengan orang spiritual dengan orang religius? Iya. Yén mangkin rerehang kadi angganin majaguran. Iya. Nah, mangkin majaguran mangda gampang antuk ring semetoné, yén bas makulit-makulit méweh antuk mencerna kan. Iya, betul. Nah, mangkin yén baosang indik majaguran, ketika orang religius, dia majagurané di atas ring. Kadi atur titiang wau, ada pakem. Iya. Ketika nak majaguran di atas ring, jelas ada wasit, iya, pengaman gigi, sarung tinju, iya, aturan main, kén ané dadi pukul, kén ané sing dadi pukul. Nah, mangkin ketika kita berbicara masalah orang spiritual, patah majaguran niki, tapi nak di atas ring ya majaguran mesti mukul. Tapi yén nak orang spiritual ya majaguran di jalanan. Patah pada mukul. Mohon maaf, kadang sempat niki, nah, tetapi aturan mainnya tidak jelas. Nénten pasti kadi punika, karena tidak berdasarkan kesepakatan manut ring kepercayaan iraga. Sapunika yén kadi titiang antara perbedaan orang religius dengan orang spiritual. Nggih, dadosné perbedaan religius dengan spiritual. Nggih. Kalau religius itu sudah aturan pakemnya sudah jelas. Nggih. Sedangkan spiritual tidak ada aturan yang jelas. Nggih, dados. Nggih, kalau religius dia ada perarem dan awig-awig. Nggih, nggih. Umpamanya kalau orang spiritual menghadapi Ida Betara, umpamanya bisa dengan meditasi gini. Tetapi dalam agama iraga jelas aturannya, toyam, puspam, dupam. Niki mangda mamargi, niki kan ada punika. Nggih, nggih. Baik busana dan lain sebagainya. Nah, nika lah perbedaan menurut titiang. Nggih. Nggih. Kénten. Suksma, Kak Gung. Nggih. Nggih, yén pun ja kénten nika, Kak Gung. Dados spiritual nika dianggap penting, Kak Gung. Spiritual. Nggih. Spiritual nika engkén perakian? Yang dadosné, apakah spiritual nika penting? Oh ya, kenapa spiritual nika penting? Nggih. Oh, gitu. Ya, jelas lah. Pada saat situasi carut marut sekadi mangkin, masa pandemi, ada pada takut kén sakit, ada takut kén kehilangan harta, kehilangan pekerjaan dan lain sebagainya. Ya, penting sekali. Spiritual itu penting sekali. Nggih. Nah, makanya dalam konteks mungkin judulnya di mati judul spiritual niki. Nggih. Penting sekali. Dalam situasi kadi mangkin spiritual nika sangat paling penting. Tapi mawinan kadi punika, titiang matur spiritual nika penting sekali. Dalam situasi kadi mangkin, banyak orang kehilangan pekerjaan, takut tekén sakit. Nah, inilah mungkin titiang agak memperluas ide, mungkin adalah masa kita masa menuai. Nggih. Dumun iraga nanem sareng sinami, mangkin iraga menuai. Dan ada lagi satu masa, ada tiga masa dia, masa menanam, masa menuai, masa pelepasan. Banyak orang akan kehilangan kendaraan, kehilangan sawah, tempat tinggal, dan lain sebagainya. Nah, nika masa pelepasan. Kan kadi punika. Nah, mangkin ya jelas lah. Kén sira iraga patutnya mengadu. Kan kadi punika. Nggih. Begitu nang iraga ke Pura Dalem sing koné dadi kén kerumunan dan lain sebagainya. Nah, makanya kan spiritual pada saat ini penting sekali. Uling jumah iraga ngacep kan kadi punika. Untuk membentengi diri. Betul. Nggih. Nah, nggih. Dari rasa takut, rasa cemas, rasa trauma, rasa khawatir yang berlebihan. Betul. Kénten dadosné ya. Nggih, patut sekali. Nah, cara yang kadi mangkin orang-orang untuk berspiritual nika ya jelas, simpel sekali lah, dengan menenangkan diri, duduk bersila, meditasi, umpaminnyané jaga pacang ngamargiang yoga dan lain sebagainya, nika juga disebut dengan spiritual. Menyepi, menyepi nika spiritual. Mencari tempat nyaman juga berspiritual. Bengong, jangan salah niki, bengong juga berspiritual. Nggih. Tapi mawin nika. Nah, kenapa bengong niki berspiritual mangkin titiang matur? Kapan manusia berada dalam alam bawah sadarnya, pada saat nikalah manusia nika berspiritual. Berarti ring kesempatan 1 tahun setengah niki selama pandemi Covid niki sebenarnya kesempatan niki dados nggih. Betul, untuk di saat pikiran kacau, Betul. ekonomi susah ini kan. Betul, untuk merenungi diri niki penting sekali. Ah, nggih. Makanya dia ya ada pelih iraga mirib bas sombong ané pidan. Ané jani benina jak makejang. Mirib bas angkuh uling pidan, jani lan pada tuunin angkuh. Mungkin bas sibuk pidan ajak makejang, jani pada tenangin, nyujur ané madan sunia. Nah, begitu bengong niki adalah spiritual. Bengong, bengong yang positif. Nggih, artinya kéné pas pada uling ten taén ka carik, jani melajah ka carik, ngénten, Pak Dé. Nggih. Mula pang ada alat, Pak Dé, bareng ngénten. Mulai belajar lah, pembelajaran dulu, proses pembelajaran. Betul. Dulu dan perkembangan. Makanya tadi atur titiang wau, orang bengong nika pun adalah dia dalam alam di bawah sadarnya sudah berspiritual. Tapi tadi awéna kadi mengké, tetapi tetap manusia nika berada pada kontroler. Iya. Kontroler. Yang mengkontrol nika napi? AOT. Ya. Tahu AOT? Autensi otak tengah. Nah, inilah yang mengatur semua, mengkontrol semua. Karena pada sejatinya pada organ tubuh manusia, yaitu kita berbicara, ketika kita berbicara masalah AOT, autensi otak tengah, berbicara masalah otak, wénten lima otak. Pertama, wénten sané mawasta gamma, begitu beta, begitu alfa, begitu theta, begitu delta. Nah, inilah pengendali iraga sareng sinami. niki, otak niki yang mengendalikan kita. Tetapi tetap sebagai kontrolernya adalah alam bawah sadar raga, yaitu atensi otak tengah. Padahal bengong pun mungkin sampun wajar, itu juga disebut dengan berspiritual. Oh, dadosnya lima, setiap manusia nika memiliki yang namanya gamma, alpha, beta, gamma, delta. Beta, alpha, theta, delta. Catat, Pak Dén, nih, bawah catat. Sak nih, kau kali. Nah, tapi nika catat, nika tentang catat nika, gumi pun canggih mangkin. Ampun disimpan dalam medium yang Nggih. Yang mama, yang otomatis komputer kan masih terus aktif masalahnya. Dumadak, dumadak, hard disknya ten terbakar.